Para sa karahayan kang kagabsan, Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Chikitan, chikitan, tandang, tumbang, Diyos marhay na aldaw. pampang, tumbang, kapin. Chikitan, chikitan, Kami po minapaabot na namanin pagrespeto sa lambang saro. tumbang, kapin. Chikitan, chikitan, tandang, Urog na po so nagdiretso sa pag-antabay digdi na tabi sa programang Tingog kan Banwaan. Good morning. Sana po sa paghampang niya to kan kaaldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Setyembre 11 ngunyan. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. chikitan, chikitan, tandang, tumbang, bang, tumbang, Kami po minaimbitar na mag-iriba-iba kita sa good alas 10:30 ninudto. tampang, tumbang, kapin. Katuwang tadyan sa luwas mantang naghanda na siguro kamo kan pangudtuhan mga taga-Legazpi. Kumusta ka mo dyan sa San Roque, Es la bomba que basta, sa Dinagaan, o digdi sa Rizal, me gusta a mí, así. imaging dyan sa Binanuahan, sa Gugon, Me gusta a mí. sa Rawis, gabos na tabing lugar, pati na sa tuyang mga paraan tabay man, amigos na personal man na midbid. Diyan sa Bitano, maray na aga kay Madam Merly Caceres. Gustará porque es la bomba que va a estallar. Kumusta man tabi, Madam Bet Costa? Me gusta Diyan sa Costa Enterprises. así. So sa tuya man na amiga, sa diring mga tao, diyan sa Good Luck Novelty, Stano. asin sa Gold Street and syempre sa Forbes Academy. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Diyan man tabi sa Albay District, Diyos marhay na aldaw. Sa Banwaan man Cantaraga. O sige tabi, may pa-load man kita ngunyan ha. Simplehon man sa natabi, Lunes pa buenas kita. Mag-antabay lang sa programa and take note, magdangog sa bilog na programa. Ang sisimbagon lang nindo, madalion man lang. Sisay po ang ikaapat na ma-report o nag-report sa programa. Yan. Mag-antabay ka mo ha sa bilog na durasyon po kan Tingog kan Banwaan, sundo 10:30. Ang simbag lang nindo, iti-text sa numero ko 0961-759-0888. Sa smart subscriber 0961-759-0888. Asin sa Globe 0926-0156020. Simple man lang ang sisimbagon nindo. Sisay ang pang-apat. Ngunyan, taday pa man po, nagpupun pa lang kita kang programa. Pang-apat na ma-report. And bago kita magtapos, diyan ka mo mag-send kan sa indong kasimbagan. So pang-apat na nag-report sa programa. Pangaran nindo, taga-sain, sisay so pang-apat na ma-report o nag-report sa programa. Then, itaram nindo kung Globe or Smart subscriber ka mo tabi, ha? 50 pesos yan na load. Pabuenas, Lunes pabuenas. Tingog kan Banwaan. Katuwang tadyan sa luwas, ang news team kompleto yan. Si Chief Tech Ramir ang sa kuyang kapartner. Pang pirang aldaw niya na novenaryo Chief Tech, pang-apat ba para kay mahal na ina Nuestra Señora de Peña Francia? Pang-apat na aldaw niya novenaryo. Iyan na nagkakadarong din do sa radyong boses mi, si Chief Tech Ramir ang minaluwas ka iyan. Region-wide. Mantang sa newsroom yaon dyan si News Director Mardela. On official leave si Angel, igwang pinagasikasong importante. Mantang si Jen Matthew Balyaran. Sinda po ang minasurumada kan istorya lokal, national, international.
katabang man sa samuyang social media page dyan sa internet. Igwabaga kaming news feed dyan. Mga news clips, thumbnails. Yaon po dyan, Jimos Barrios. Katabang siyempre sagkod sa IT sa samuyang broadcast worldwide netwide sa DCGB Live App, DCGB News Online man sa Facebook, asin sa YouTube, Thresya Marilitana. Sarabay-sabay na po sila dyan. Tarabang-tabang sagkod sa research, asin sa production. Pati naman si Ans Galero, Joshua Bino. Siyempre, yaon dyan si Chief Reporter Compadreng Jimmy Pading Alarmario, asin Pading Jomar Bien. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na aga, Madam Pilar Akende, dyan sa Gold Street, as in Good Luck Novelty. And syempre, dyan sa Forbes Academy. Madam Pilar Akende, Diyos maray na aga. And yung sa tuya na amigo man na, sponsor ta kang programa Chief Tech Ramir. Yung Petron Gasul, yan, mababakal yan sa Petron Top Gas Gasul. Diyan po sa Daraga. Yan sa gasolinahan baga kang Petron sa Daraga, sentro, kataning kan Daraga Public Market. Petron Gasul, ang kapartner kan mga misis sa pagluluto sa halos gabos na kusina po kang Pilipinas. Imaging dyan sa mga karinderya, turo-turo, restaurants, yan. Petron Gasul, dyan sa Petron Top Gas Gasul. Yan, simplehon masan ang pa-contest niya to ha. Magdangog sa bilog na durasyon kang programa. And may mga reports baga kita, no? So ikaapat na nag-report, iyon sa indong uukudun, isisimbag, bago kita magtapos kang programa, 50 pesos na load yan, ha? Okay, happy birthday, Tabi, sa tuyang dating gobernador, kan Albay, dating naging congressman kan Tercer Distrito, now City Mayor, Itay Nando Gonzales. Happy birthday, Tabi, Mayor Nando Gonzales. Hali yan sa bilog na hierarchy ka na PBND-CGB. And siyempre, sa indong lingkod, Tabi, kay Pio Fernandez. Happy birthday, Mayor Itay Nando Gonzales. And siyempre, sabi man niya ni Kaloy SD 2025, Kaloy Andes Loria, kan Segundo Distrito, kan Albay 2025. Happy birthday. Sinsiring man, sa gabos na mga nagkukumplean yung ngunyan, sabi ni Kaloy Andes Loria, happy birthday. Lalo na kay Alkalde Itay Nando Gonzales kan Ligao City. Yan, happy birthday. All the best, Tabi, Mayor Itay Nando Gonzales. And dakul kitang mga pag-uro-istoryahan, Tabi, ha? Digdi sa programang Tingog Kanbanwaan. And let's pray duman sa mga taga Morocco. Nasyon kan Morocco, Tabi. Sa lugar kan Morocco, I should say, dahil tuminama sa inda ang 6.8 magnitude kakusog na yugo-yugo po kan linog kanakalis na mga aldaw, and ang gadan ngunyan halos sobra na sa 2,000 katawo, and pinagtatakutan pa na sumakat pa ang numerong iyan dahilan tadakol pa ang nagkakawarara, daingon yan, Tabi, nagkakakurua pa, nagkabaralunbunan, kan mga debris, building, sarong, tinampo, tulay, asin iba pa, maabot sa 2,000 ang latest count ko niyan, ang duman sa nasyon kan Morocco. Kaya let's pray for them, Tabi, and igwa pang aftershocks iyan siyempre na nagkakamaratean. Let's pray for them. And death toll, pinagtatakutan, sabi tanangan ikasubago na posibleng lumangkaw pa, sobra na sa 2,000 ang nagkagaradan. Ama kong Diyos, kahiraki man po ang mga taga Morocco. Yan, sa inangani, Tabi, na porsyon yan ng Morocco. Sa tuyang mga paraan, Tabay, nalikngan ko, ang lugar na yan, Morocco, pakitext, Tabi, Sige, yan, igwa na kita nin 14 minutos, lapuas ang alas 9, nin pagkaaga sa Tingog Kanbanwaan. Standby muna, Tabi, all units ta makakahuron mo na niya to
ang Department of Trade and Industry Bicol sarong simana na nakalihis tabi so first phase kan sa indang trabaho itong so information and dissemination manungod sa price cap sa pagpapabakal po kan regular as in well milled rice na dapat 41 pesos na kada kilo. Aramon ta kung kumustaan na monitoring as in compliance kaini sa manlain-lain na merkado pampubliko. Naglibot kita diyan kasuhapon latest day kitang nahihiling na 41 pesos sagkod 45 pesos na kilo kan well milled rice as in itong regular milled rice. Ano yung kitang nahiling saro diyan sa Legazpi Public Market 48 pesos. So what's happening isihon ta sa DTI kasama kaiba niya to ang Morocco palan sa North Africa. Yan, salamat po tabi. Thresh North Africa tama ba? Morocco and Dimar salamat North Africa. Sige, isihon ta what's happening na tabi may relasyon sa compliance kan price cap na ini sa monitoring kan DTI. Good morning Madam Beth, CPU po kan DCGB. Good morning. Good morning, Papa P. Good morning sa mga paraantabay po kang sa imong programa. Kakaulay tangon yan mga tugang si Madam Bem Berango, tagapagtaram kan DTI Bicol. Madam Bem, sarong simana na po so nakalihis kan magkaigo kita nin information manungod duman sa price cap. Kumusta ang compliance tabi kay niya na pinag-expect nindo over? Actually kang Friday base sa kuyang hapot-hapot sa tuyang mga monitor sa mga probinsya, medyo bako talaga maray ang compliance like sa province of Albay, gari among the stores monitored saro sa nadumanso nag-comply. Pero tabi Papa P, on the part of the Department of Trade and Industry, ang instruction sa MUYA is just to monitor and take note kung pira duman sa mga stores na na-monitor ang compliant, pira ang bako. Who among the stores or pirang mga stores ang na-monitor ninda na nag-comply, pira ang dai. So iyo lang po ito ang instruction sa tuya. Profiling lang po ang ginigibo kang DTI para po duman ini gagamiton sa asistensya na itatao kang gobyerno duman sa mga rice retailers na apektado kaini pong pagpatupad kang price cap sa bagas. So ngunyan po Papa P, ang samuya ng ginigibo is to vet, i-verify, i-validate itong mga lista ng mga rice retailers na na-monitor para po dumana po sa final list of beneficiaries na itataomi po sa DSWD. Opo. So mamayang hapon magkakaigwaki meeting ang samuyang RD with the RD of DSWD para po paghurunan so schedule kang payout buda so proseso kung paano ang gigibuhon during the payout and then kung saan gigibuhon ang mga payouts. So iyan na po ngunyan ang ginigibuta sa mga oras pong ini. Opo. Ma'am Bem tabi ka mo we fairly understand na yaong kamo managad sa arog sa nakaana mission kumbaga. So that's why inapudan mi kamo ta nasa sa indo so pagmo-monitor and do I heard it correct na talagang hababa sa compliance region-wide? Opo. Okay, digdi sa Albay saro sa nang tiendahan ang nag-comply. That was during the first few days of monitoring, di ba nagpapuon kita pag implement is September 5. Oo, so siguro September 5. Mga after a few days, naghapot ako duman sa monitor sa ating sa field kung kumusta. Yun ang simbag ninda sa kuya. So, saro lang, so nag-comply. Kung region-wide ang scope kan sa indong na-monitor na data, ano daatabi ang rason Madam Bem if you may naipigpaabot sa indo na tatarong ka ng pag-comply nila despite the fact na
igwang patanid na gobyerno nasyonal na igwang sanksyon sindang sasaparon over. Ang enot baga po nindang rason is for parang tawan sindaki sarong simana para parang tawan sindaki ang apod kay ini 1 week, no? Iyo ang taramo ninda. So mga ibang nakahuron kan sa tuyang mga monitors kasi ang pigmo-monitor ta bako sa nasu compliance kung sisay nag-comply, kung sisay sudai kudi so inventory level ano po. So ang sabi ka mga paratsinda, yun po ang tawan sindaki sarong simana na parang palugit bago sinda mag-comply. Oo, pero nga ni syempre ang sa tuya sa nang limitasyon dyan is just to monitor and to profile the rice retailers. Dai po kita pang parang authority to enforce. Iyo, Oo. oho. Opo. So siguro in the coming days ay the task force will be created. So yaon na po dyan so sa tuyang mga enforcers, kaiba ang PNP and other agencies na kasabay po sa team, sa task force. Yan na po ang sunod ng mga steps. Iyo. So, Opo. coming soon na yan na task force na ma-enforcer na tabi. Opo. Okay. Opo, Papa P. Now- So ngunyan, yes po, please. Now ining pinagasabi nila na tawan sinang poko mas ameno sarong semana na parang palugit, no arin ang reckoning date kaiyan na mabilang kita and no arin matapos ang sarong sibana over. Ita naman iyan Papa P na monitor pero sabi ni Dap magpuon kang September 5 so nag-take effect. Siguro baka ang rasoninda para maubos no na itong mga dati nindang stocks na syempre nabakal ninda ito na araw kay ito pang presyo. So here comes the EO, nakaipuhan ninda mag presyong 41 for the regular milled rice and 45 for the well-milled rice. So talagang apektado sinda. So ang gobyerno yaon ngunyan para magtao ki ayuda, asistensya duman sa mga apektadong rice retailers. Talagang apektado man talaga sinda kaining executive order na ini. Now, we go now dyan tabi sa indong sisibutan pa itong sa pag-profile kan mga dapat na tawan talaga. Kumusta Yes. po? May da-identify na kamo? Dakol na ba yan tabi? Iguana pong na-identify digdi sa Region 5, madali lang. Gari 1,000 plus baya ito. So, i-check ko sa lista, Papa P. So, list. Pero ano pa ini, to be verified pa ini, still to be verified. There are like cases na dakulon siyang stores, like dakulon na branches, pero saro ang owner, so may mga duplications. Dapat saro lang ang tatawan, regardless kung pirang branches ang sa imong pag-aari. Saro lang, sarong per owner ang tatawan, bakong per branch, no? So iyo po ini ang satuya pangunya na piga trabaho na malinig mo na su lista. Kasi di ma-base ang DSWD sa lista hali sa DTI po. Opo. So, kung pala, bakong per outlet, kundi per registered owner kang outlet Opo. na iyan, kung piraman outlet yan, basta saro sanaan may sa diri. Kasi igwa kitang igwa kitang mga ang pud kay ini qualifications man no kung sisay ang mga possible beneficiaries kaining ayuda na hali sa gobyerno. This will be under the Sustainable Livelihood Program of the Department of Social Welfare and Development. No arin tabi yan dapat masubitir asin matapos para maisumiter naman nito sa DSWD. Dapat po before 2 p.m. ang instruction ni RD matapos ma-verify na gabos na mga pangaran duman sa mga possible list of beneficiaries kasi dapat pag meeting niya na 2 p.m.
maitataunan niya na po sa finalist. Kasi I think dapat within the week mag-pay out na po. Within this week. Okay. Ma'am, any idea tabi Ma'am Bem, sisay ang nasa enforcement arm kaini, kasabay man po kamo duman sa enforcement arm pag abot na kan aldaw na ma-enforce na? Member po kang task force. There are PNP, DA syempre bilang under the Price Act sinda po ang may jurisdiction digdi sa bagas, and then DTI and PNP. Kuan kasuda kaagi man na semana, later part kan semana, so local price monitoring council man yes. kan albay. Opo, pala. Kasama po sila. Yes po. Pinag-activate naman ni Governor Grex na lagman. Oho. And so provincial local price coordinating council kang province. Tapos mga kanya-kanya pong local price coordinating council kang bawat munisipyo din are also instructed na maghiro na din po, i-activate na din po sa indang council para po makasurog digdi sa direktibang imikan sa tuyang presidente, kasi this is a whole of government approach na kung saan ang katuyuhan talaga kaini na masugpo or mapundo na itong padagos na paglangkaw kang presyo kaining bagas para Okay, di iyo masanatabi Madam Bet, and hopefully by 2 p.m. today iyan na lista kan mga qualified maisumiter na tabi. Opo, tabi Papa P. Opo. Thank you so much Madam Bem sa informasyon hali diyan sa DTI Bicol. Mabuhay ka mo diyan. Okay, salamat po. Salamat Papa P. Salamat sa Thank you so much si Madam Bem Birango, ang tagapagtarampo kan Department of Trade and Industry Bicol, manunungod dyan sa istoryang bagas. Kaso nakaaging aldaw Saturday, Sunday, latest kasuhapon naglibot kita sa saudan pampubliko. Wara kitang nahiling na nagpapabakal kang 41 pesos sundo 45 pesos na bagas itong well milled buda su regular milled rice. Ang yaon dyan itong so talagang haralangkaw na presyo, itong so di kalidad, so jasmine, manlain-lain, denorado, manlain-lain po yan. The problem is, dahita sabot tabi, kung ang nakadisplay na yan talaga, binugtakan sa nabaga itong karatula na iningaya jasmine, na iningaya so arog ka ining klase. Paano ta masisiguro na talagang iyan, bako iyan so regular milled o well milled, na binugtakan sa nakan karatula baga tabi, Chief Tech, bako? With our own bare eyes, pasintabi sa satuyang mga retailers ning bagas dyan. Although an iba ay talagang honest to goodness, but how can the public be assured by the government na ang nakabugtaknan sa istante na igwaning nakatusok na karatula na 50 pesos, binugtakan ngaya sinandomeng, maski bako man sinandomeng, bako? And how can we be sure na talagang daisinda nin pinag-aabutan na well-milled o regular milled rice? Takasuhapon sa satuyang pagkipag-o-restaurant niya ako, tiya, natadaay ka so 41, buda 45. Ngaya, ang nahiling ko pati dyan sa Legazpi, well-milled rice, 48 pesos. Niya ko baga dapat 45 iyan. Paano ngaya, sir, nabakal miinikan, mahal pa. Now, how can the public be assured by the government, and how can the government protect us from unscrupulous retailers na primero, yun na nga ito, paano kita makasiguro na ang talagang nakabugtak na dyan, tunay ina dinurado o tunay iyan na so jasmine o so blossom o kung anong klaseng bagas iyan. Data isi kung so regular sa na iyan o so well milled na binugtakan sa nakan karato lang iyan. Pardon po, I am not accusing. I am just asking kung paano kita mapoprotehiran na talagang ang pigbabakalta true to its word na iyo ito so klasikan bagas na kabaing kang presyong iyan, tabi. Now, balikan ta. So, pakipag-ulay, sabi ko, nataat po, tabi tiya. Dahil pa nabakali pala, paano ngaya ini? Mahal pa. Now, niya ko, no aring maabot so barato ng bagas. Ngayon niya na simana. So, there are so many things. We are helpless. Kitang nasa end user. And ang hiling talaga ini is
Grabe ang nagmamanipular kayo nito. So ano man nakatuyuhan, greed or what, ansama ng ginawa ninyo. Ilingon nindo, ha? Pinag-assure sa totoo lang, ang supply kan bagas niya, tuungon yan, sabi kang mga rice retailers, itong su presidente, pigpapara orotro ko istorya sa Indo, ang supply ta ngayon ngunyan kan bagas, kaming mga nasa pribadong pagpapabakal kaan, sundo pa next year, first quarter. Tapos ang ginamit naman kan ibang mga rice retailers, paano ngaya so India, nagputol kan sa indang supply nin bagas, kaya nagbawas. Ta ang India bagas, saro yan sa mayor na pinagkukuhaan kang Pilipinas, nin dakulaon na bulto, ning pigi-importer niya tong bagas, so India. So India, nagbawas kan sa indang ipipabakal na bagas outside of their country. Tapi pa siguro man sa indang populasyon. Ta ang India bagang ngunyan, grabe ang populasyon, ang India. Ngunyan, siyempre, pag binawasan mo ang supply ng ipipabakal mong bagas, saro kang nasyon, aro kang India, igwa ng epekto yan sa international market. Kaya lang, ang sabi man kan mga rice retailers, okay nga ya, nagbawas nga ning supply so India so pagpabakal, pero nakabakal na nga ya kami ning supisyenteng bagas na kaya pang isupply sundo nga ni sarong taon, sagkod sa outro taon na first quarter, kaya day nga ning rason na magkulang ang supply, as in maglangkaw ang presyo kaini, taking in consideration pinag-apod niya tong law of supply and demand. Pero nung nangyari, increase mang giraray bagaso, igwa talaga ni nagmamanipular. Grupo na daita aram, permina, dilensya, greed, kumbaga kaswapangan ang tuyo kayan Pigkakawatang kitang mga ordinaryong tao so sa tuyang pagkaon. Now, beyond that, kung igwa pa ning ibang ulterior motive, apwera kan dilensya, na sa indang makukuha sa pagmanipular kang presyo sin supply kan bagas, baka may politika pangani bagang ngaya. Taperbi bagang ngayang ampig titira, Department of Agriculture na ang namamayo so presidente ta. Iyan ngaya direktang atake sa presidente. Taday nga nahihilingan ning ibang pwedeng gibuho na issue politika, taday nahihilingan ngayon yan ning kanudian sa politika, tibaad lamang ngaya kagaton kan tawo ang issue sa bagas, ta pag bagas na ngayang pinagkawatan, gabos kitang Pilipino apektado. Taan gabos na Pilipino nagkakaon nin maluto na hali sa bagas. Pag inapektaran mo na ngayon, tibaad ngaya madagit na sa tao, inda ko sa natabi, mga espekulasyones masanayan. Pero either way, ano man nakatuyuhan, ang sama. Kinawatan po kita inda. Sarong simana na so information dissemination tabi, sabi baga kan DTI, inapudan ta so DTI, kumusta ang compliance? Hababa ang compliance. Saro sana, digdi sa albay pa, saro sana. So sa indang na monitor na nag-comple kang 41 pesos at 45 pesos na kilo nin bagas. Nako, sus Mario Sep naman oo. Oy, sabi man ka sa tuyang texter, tabi, ang aram ko dyan, Sir Pio, bako man talaga yan mga tunay na dinurado o jasmine, tapiga bakal din da susako na may ngaran dinurado o jasmine, pero subagas, sako man. Uy, nako. Iyon na nga niyan. Paano kita makakakuha ng halangkaw na level ng protection na sa tuyang bibakal is true sa tama ayan na klase talaga ng kalidad na bagas na pinagkakaon niya to o pinagbabakal. Morning boss, nata so saraday na retailer ang piginitan, dapat so big time na supplier kan bagas an i-monitor. Tama ka man tabi dyan, Sir Dan Belanghel. Yan, kumusta tabi? Sa mga arog kaining kunyan, panahon nami-miss niya to ito so pigapod na EIIB. Taon-taon pag urirestoryahan ta pa yan na yung Economic Intelligence and Investigation Bureau. Pag arog kaining mga oras. Nako, nami-miss niya to itong bureau ito tabi, yung EIIB. Dakul kitang mga pag-urirestoryahan pa again. Happy birthday kay Mayor Itay Nando Gonzales.
kan Ligao City. Happy birthday tabi sa imo Mayor Itay Nando. Dakol kitang mga paguro-restoryan ha. Inda ko tabi kamo dyan mga paradangog man niya to. Kung igwa na kamong nahiling as of now na 41 pesos kada kilo sa code 45 pesos na kada kilo na regular as in well-milled rice respectively sa mga saudan. Makitext daw lamang tabi. O padagos na mag-antabay ha. Aaramod lang nido so ikaapat na ma-report sa bilog na programa. Tama announce kita kan nanggana o kay maukod ka mo mapadara ka mo kan simbag nindo bago kita magtapos kang programa. I-announce ko tabi ha. Kung pwede nang mag-text, kung pwede nindong ukudon, kung si so ikaapat na nag-report sa programang Tingog kan Banwaan bago kita magtapos kang programa. Sige, oras Pilipinas, sakto yan, nasa kahon pa, 9:35. An oras hatod sa Indokang. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Galaw baka ma-stroke like bike, jump rope. I'm so Kinikilala bilang Obesity Prevention Month ang buwan ng Setyembre. Ang Department of Health ay kaisa ng bawat Pilipino sa paglaban sa unhealthy lifestyle. Move more, eat right para sa healthy Pilipinas. kumain na sapat, dapat balansay. Pinggang Pinoy manami, there you have it. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol, Center for Health Development. Healthy habits go na go. Iyong mata ay mahalin. Tayo na sa Executive Optical. Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho.
Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Nay, sukli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Pwede! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Cabanatuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation na solusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na kayo ako makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Maridos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated
Incorporated or Aleco. Nagaako na nin mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka Aleco. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. Yung mga mensahe mo na natin sa tema niya taong yan, tanganing sarama kita. Sabi ni Sir Dan Belanghel, manungod ini sa tema niya to kasubago. Budatabi boss, anong klaseng bagas an pigbagas kan mga importer? Well-milled rice o mga premium rice, tapig ribag baganindayan, maluya ang monitoring boss. Iyon na nga ni talaga yan ang problema. Yan, nasabi naman digdi ni 4498, Sir, sigurado sina Lenir Bredo nagsasabotahin na administrasyon. Sus Mario Josep na tagustong pugulan ang pag-asenso kang Pilipinas, dapat magdeklara na ning martial law si PBBM para maparaanan makinaban mga nako day mga kamutabi ka yan ha. Kung ano man ang katuyhan tabi buda kung sisay man na grupo yan ang sama talaga. Bako manakon, bakong tama pigakawatan na sa tuyang staple food ano. Ay, sinaing sabi digdi sa daraga nakabili ako 42 kada kilo Falcon rice, may nakita ako 43 kilo tsaka 45 kilo. Dapat kaiyan tingnan ng DA para sigurado na totoo ang bigas na tinitinda nila. Iyon na nga niyan. I hope you get also our point in here sa Tingog Ganbanwaan na paano kita makakasiguro na ayan talagang nakabugtak dyan na bagas na igoning nakatusok nakamarka dinurado o kaya Jasmine o kung ano pa man o Sampaguita or what iyan tabi na talagang iyo yan so klase nin bagas ano. Sinaing ko okay man napadaming ang almusal ko ngayon kasi chapsoy at yellowfin na paksiw ang kinain ko. Puwerte an sa imong almusal ngunyan tabi sir ha. The best iyan ha. Okay. Sabi na 8057, Morocco is in North Africa. Salamat tabi. Yes, Morocco is in North Africa. Thank you so much tabi. Oy, si Tess Kang Cruzada nag-antabay man tabi. Tess Kang Cruzada, good morning ha. O yan, may mga report na tabi kita ha. Yan, magdangog lang po kamo. Simplehon man lang. Ita-take note lang ni Dos Isay so ikaapat na nag-report sa programa. Mapapremyo kita bago magtapos ang programa. So ikaapat po na mag-report, iyon sa indong isisimbag sa text question niya toong yan. 50 pesos na load po ang gaganahon nindo ha. So ikaapat na nag-report, iyon ang sa indong ite-text. Pangaran nindo, taga-sain, tapos kung sisay so ikaapat na nag-report, then itataram nindo kung globe or text an sa indong number tabi. May mga report na kita dyan sa lugar, sali sa tropa. Uy, yung mga kasama natin andito. Mga pag-iribat ha. Kumpadreng Jomar, what's happening dyan sa first? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Konsideradong illegal ang arinma na proyekto kan gobyerno nasyonal na maglalaog digdi sa banwaan kan Bakakay na posibleng may epekto sa pollution, climate change, sa mga forest cover, asin iba pa. Kung an mga ini dai mag-agi sa approval kan sanggunian bayan kan Bakakay. Ini ta paripiyo ang nakapalaman sa ordinansa na epektibo na. Ngunya na aldaw digdi sa banwaan kan Bakakay matapos na enot nang ipinasarini sa sanggunian bayan asin inaprobaran ni Mayor Inky Romano
asin naglaps na itong magkakanigong bilang kang aldaw na kay puan ining ipost para sa implementasyon na ang ordinansa iyuan pinilog dahilan sa nariparo na mga proyekto sa Cagraray Island asin sa iba pang partikan Banwaan kan Bakakay na nagigiribo ning tinampo nakakaiguanin mga pag-uulag kan bulod asin mga iba pang may koneksyon sa kapalibutan na dai uminaginin approval sa lokal na gobyerno maging sa Sangguniang Bayan. Sa ordinansa na ibinusol ni City Councilor Herbert Bermas, Councilor Adonis Bombales, Councilor Pab Arjona, asin Councilor Father Noli Alparce, mencionar na pinagsasabi sa Republic Act number 7160 o ang Local Government Code of 1991, especialmente sa Section 7, na ang arinman na mga programa, proyekto, kan mga gobyerno nasyonal, opisina nasyonal na naglawag sa mga local government na posibleng may magkausa nin pollution, climate change, depletion kan non-renewable resources, pagkawara kan mga cropland, rangeland o forest cover, asin posibleng magkausa nin extinction kan mga marine, animal or plant species, kinakaipuhan na mag-agi sa sanggunian para sa pag-aprobar kan mga ini. Dahilan takadakul-dakul da ang proyekto sa Banwaan kan Bakakay na dahil nag-agi, kaya napiritan ang Sangguniang Bayan na magbilog kang ordinansa. Bigdi sa ordinansa, pigsasabi na ang MENRO o ang Local Municipal Environment and Natural Resource Officer, iyuan madeterminar kan mga proyektong nagralaog sa sendang Banwaan kung ang mga ini nakalaog duman sa pinagsasabi kan Section 26 kan Local Government Code of 1991 na parte kan mga pwedeng maka-epektar sa kapalibutan. Kung ini madeterminar kan MENRO, iyon yan marekomendar sa Sangguniang Bayan para pag-adalan asin magtao din approval o dai. Kung dai ini mag-agi, may proyekto na maglaog sa Banwaan kan Bakakay na dai mag-agi sa aro kaning proseso, pigsasabi digdi sa provision kan Ordinansa numerado 0169-11 Series of 2023 na epektibo na ngunyan, iyuan maikukonsiderar na illegal. Dahil manugaring na banggit di sa ordinansa, kung anon pwedeng kapadusahan pag-arog kayo ng ginibok ang kontraktor o ano pa man ang opisina kang gobyerno nasyonal na dahil sinda magsunod sa ordinansang ini. Di kumpadre Jomar, kumbaga, kaito nag-aagi sa luho kidagom ining sumabugtak ning dakyard dyan, maagi na sinda sa luho kan matakan tungaw lalong nagsadit. Roger on that. With the passage of this ordinance na nakaangklaman duman sa provision kan local government code, lalong madidipisilan sinda dyan. Di ba? Roger. Okay, sige. Actually, iyon na nga di baga paripiyo. Dito sila nagtuda. Kaya so, pero pa ini sa magiging basehan kan lokal na gobyerno yan. Para basta ditong palalo so lusutan. kung sa luho kan dagom ngunyan, maagi na sinda sa luho kan matakan tungaw. Oo. Pero pade, ang ordinansang ini, na-conceptualize ini, dahil pa ang issue kan dakyard. Yun. Narumduman ko, dati na ining pigbibilog ning dapigururunan, dahil pa nagbubutuwa ang aplikasyon kan dakyard, dahilan pade, duman sa pagpapararauda sa daa kan kabubuldan kan Cagraray Island. Ito ang naging target nila. Particularmente sa Manaet na tinampo na kinagaling tinampo sa tuktok ang bulod na daiman lamang nagpaagi o nag-agi ng approval sa Sanggunian na susugkuta duman sa Republic Act 7160 o Government Code of 1991 dapat na igway ning approval sa Sanggunian. Roger. Duman niya na conceptualize
hanggang inabot kang issue kan Santa Clara Shipping Lines, ngunyan, implementado na ini. Na, Yan ang report. nadapadali. Jomar Pierre, Sige. DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Ayan na. Kung ka ito, nag-aagi sa luho kan dagom, yan na aplikasyon dyan para sa backyard. Ngunyan, maagi na ka mo sa luho kan mata kan tungaw. Lalong nagsadit eh. Inaipasar na so ordinansang yan dyan. Ako talaga naman. Panduang ma-report. Kumpadreng Alarmario Maraynaldaw, please go ahead, Pade. So much, Pade. Aktibong nag-iirongon yan ang Legazpi PNP. Asin ang Comelec sa indang checkpoint na bigibo sa iba-ibang lugar. May mga sorpresang lugar na nagkakaiguan ng checkpoint ang Philippine National Police. Digdi partikular sa Barangay Taysan Ngunyan sa koordinasyon kan Sipak 4 asin kan Comelec Legazpi sa panginat ni Attorney Del Castillo. Sa Ngunyan, ongoing an checkpoint Pade digdi sa Taysan area. I-check ang mga bihikulo, lalo na ang mga makadudang lunadan motor na minaagi sa lugar. Kung sa i-check ang mga papeles kan motor, asin man lisensya, kan naka-motor. May iba man na bihikulo na check paminsan, lalo ining mga pampasayrong jeepney na nariparong aniba overloaded, hali sa bulod, hali pasiring sa bulod o vice versa. Check iyan kan PNP para warningan ang driver na overloading. Bawal sa indang sistema, kaya mas maray ng pasiguro. Parte ini kan pagriparo niyan kan PNP sa Comelec checkpoint, kasabay naman ang pagmantener kan paseo din may relasyon sa nagiging sitwasyon ngunyan digdi sa South kan Legazpi na may mga tundag pa ang nangyaring sa mga panggagadang kaninot naldaw asin ang latest itong panunulo ng mga heavy equipment. Kaya parte ngunyan iyan kan pagigpit kan PNP kasabay naman ang Comelec ganban ay say kung kaya ngunyan aktibo ang sa indang mga pag-checkpoint. Roger. Yan pa na informasyon digdi sa South kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadreng Al. Ang ikaduwang nag-report sa programang Tingog kan Banwaan. Ito naman yung sasatuyang DCGB News Online na acknowledged ta daw ining nagpaabot man kan sa indang paramdam. Tingog kan Banwaan, sandali, ito si Caridad B. Felices. Yan, pwede pakiulit po ng CP number o Madam Caridad Felices. Ansa ko yung number Smart 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Sa Globe naman 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Madam Eden Panisares, good morning tabi sa imo. Mamaya na kayo ma-text bago matapos ang programa. Tanganing madangog din kung si Saiso ikaapat na ma-report o kaya nag-report, ha? Oy, sa Magallanes Sorsogonda, sabi ni Jaina Hudar Hizola, dai nagbaba ang presyo kan bagas. Si Ruthie Bernardino, sino po may alam na may booster pa sa vaccine? O kung taga sa katabi, itong naghapot kan sa booster sa vaccine. O dito po sa City Health, punta ka lang kan Legazpi. Sabi naman ni sarong listener niya to, Papa Ping, madali lang yan, ipagbawal ang pagluwas kiparoy. Sa kada probinsya dapat may checkpoint sa kada boundary kam probinsya ang maraot sulagay sa checkpoint. Sabi ang kasatuyang paradangog, sabi digdi Papa Ping, madali yan ipagbawal ang pagluwas kiparoy sa madali yan ipagbawal ang pagluwas kiparoy sa kada probinsya. Dapat may checkpoint sa kada boundary kam probinsya. Ang maraot sulagay sa checkpoint. Ang nagpapaabot Manuel Tutanez.
Sige tabi ha. Keep on listening tabi. Oy, si Joremal Llanera o Llarena, ano tabi, paburo baliktad kasi yung pangalan, no? Jerome Llarena, good morning tabi. Good morning sa imo, Jerome Llarena. Ege, mabareta muna sinong magbabalit alas 10, si Jen, ano? Mabuelta ang programa pakalis kan mga pagirumdum asin bareta. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay, pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loriang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan, serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift, at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa 2nd floor, room 205, Hotel Rex Building, sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City, sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Wooly & Sons, home for trusted, energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, especially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Panasonic. Joey, kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda, ang idolo kan masa, dainang iba Joey Salceda, padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa, sagabos na albayano, kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey, Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me.
Oras sa Pilipinas, 2 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinasalamatan ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. ang gabos sa mga tauhan kang pulisya na voluntaryong nagpairarom sa random drug testing. Sigun kay Acorda, ang resulta kang padagos na drug testing sa mga pulis positibong indikasyon na may magayon na resulta ang ispersos kang PNP na gibuhon na drug-free ang sa indang kumandansya. Pon Enero kan taong 2022 sa gudgunya na taon, sobra sa 116,000 na tauhan kang PNP ang nagpairarom sa random drug testing kung sain 25 sana ang nagpositibo. Sa bilang na iniwalo ang nadismiss sa serbisyo, saro ang nagdimitire sa pesto, mantang ipinairaw naman sa summary hearing ang iba pa. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. helps bring out your healthy glow. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarin Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Paisi baragod sa District Elections 2023, ipinapaisi kan manihamiento kanaleko na magkakaigwan ng District Elections sa Junta Direktiba sa maabot na September 16 kaining taon. Ang mga eskwelahan na magiging voting centers sa kada munisipyo o syudad, iyo ang mga minasunod. Malilipot, San Francisco Learning Elementary School, Bakakay, Bakakay East Central School, Santo Domingo, Santo Domingo East Central School, Daraga, Daraga North Central School, Kamalig, Kamalig North Central School, Ginubatan, Ginubatan East Central School, Jovellar, Jovellar Central School, Piudra, Piudran East Central School, Pulangi, Pulangi South Central School, Libon, Libon East Central School. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong naging miyembros konsumidores kanaleko hanggang petsa 20 Enero 2023 para sa District 3, District 7, and District 9. Para sa District 6, ang pwedeng makaboto iyo itong mga naging miyembros konsumidores hanggang Hunyo 17, 2023. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro. Magdara ng anuman na valid ID, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID as in iba pang dokumento na nagpapatotoo kan sa indong persona. At borotuhan mapuon sa oras na alas 8 ng aga sagod alas 3 ng hapon. Ang mga interesadong konsumidores na magkandidato pwedeng magkuha ng kopya kan eligibility and documentary requirements as in Certificate of Candidacy sa Members Service Division sa opisina kanaleko sa W. Vinson Street, Oldalbay District, Legazpi City. Ang filing kan COC maduran sagod sa nasa September 9, 2023. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco! Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga Batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Sa'yo
Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Sige tabi no, standby mo na all units ta may makakahurum pa kita this time bultadahan ta na pag-monitor kan major developments sa 3rd District kan Albay. Nasa linya si Honorable Congressman Didi Cabredo. Kong Didi, maray na aga. Salamat po sa oras sa programang Tingog kan Banwaan. Hello, good morning Pio. Good morning sa mga paradangog tabi kang BCGB. Opo, narumduman ko kan nakaaging semana duman sa deliberasyon kan budget. Personal mo mismo na ipinaabot sa Commission on Human Rights mag-report sa imo anong mga lakdang na ginibuninda, lalong-lalo na itong sudumambaga sa Libon series of killings, maabot na sa 69. Igwa kang pinaghagad na report sa Sainda. Ano pong development tabi kay ni Kong Didi? Okay, not ka tabi, Pio. Duman sa Committee on Appropriations, nasa budget season naman yan. Nag-pinter naman sa indang chairperson kano sa indang budget para sa 2024. Munyan tabi, ako, nahiling ko duman, sabi ninda, na kami ngayon nagtatao ng financial assistance sa mga biktima ng human rights, no? So mga kuya nita, nagkago ngayon kaming legal aid, nagtatao ng tigo ngayon kaming monitoring, no? Igwa pa ngayon kaming witness protection program. Sabi ko, naglog sa isip ko, di kanya ako sa Libon, base sa report from 2017 to present, halos nasa 69 na ang biktima ng paggagadan. And these killings are human rights violations. Ngayon, sabi ko sa chairman ninda, tayo nag-presentar naman sa mukan sa inang budget, di niya ako sa Libon, umanya ako sa Sakuyang Distrito, yung sarong lugar, ano niya ako naging intervention nindo duman. Pero niya ako ang natawan nindo ka ng mga programa nindo ini. Napigil istoryan tabi duman sa budget. Piyo mo niyan, dahil man da sila makasimbag ta. Mataw da silang kasimbagan sa kuya. Sabi ko, sisa niya ako mataong simbag sa kuya niya so regional director. Opo. Mo niyan, hanggang mo niyan, sabi. Ang motion ko ta duman, bago magtapos sa committee hearing, matawan ako ng report. Alagad imposible na ang mangyari ta nasa biyahe na sa direktor. Mo dyan, may nabalitaan ko, nagpa-interview na da sa Indo. Pero sa kuya, tabi, na ako naghahapot bilang kongresista, up to present, wala siya ning kasimbagan sa kuya. And I find it unacceptable. Okay. So, very categorical, you find it unacceptable, kindly qualify, natatabi Congressman Didi? Kasi this is a serious matter, no? Kasi sabi ko nga from 2017, no, kung ginipo nila sa trabaho nila, if they have acted upon it, maybe we could have not reached these 69 killings. Now, kung arog kay ng sitwasyon unacceptable, ano po ang posibleng gibuhon mo as congressman to push the matter tabi? Well, ano pa po digdi sa Committee on Appropriations, ano? Kami kaya digdi sa Congress, ang mga kongresista kung di sila nakakakuha nin kaliwanagan na simbag, no?
Tapos sa mga taong nindang representasyon, they can move to defer the budget of an agency. Now, on your part, tabi kong Didi, will you move na ma-defer iyan na budget kan human rights because of this reason? Well, pwede yan. I can also move to yung i-relieve. Kung siya man may igwaning kapabayaan, pwede yan. Yun ang tabing nangyayari sa Libon, wako tabi yan karaw-karaw. Gulpi na, grabe na ang takot kan mga tao dyan. Takutulo na sindang maray, nakulo na ang nagadan, nakulo na nagbuwis ng buhay. Siguro kung yan nagkaigwa ng maninigong investigasyon o aksyon hali sa gobyerno, tayo yan nagpadagos. Naigwa ng aksyon ang ahensya ng gobyerno. May naunang bitang katabi kong Didi na pwedeng may mga ma-relieve heads will roll, and that includes sa paghihiling mo si Saitabian na possibly over? Haputong ko muna kayan ang kuyang ko muna kayan duman sa pamayo kang Commission on Human Rights. Siya ang kahurong ko, and sabi sa kuya, ang mataw ng report sa kuya, so duman sa committee ba? So, CHR Regional Director. And up to now, tabi, wala sa kong nag-reach out from anybody from the CHR. So, kaya, sabi ko, kamuya ko, piga, it's a puwera sa rinda ini. Piga, it's a puwera sa rinda ini mga pangyayari sa Libon, nagulpi ang garadanan, gulpi na ang mga naging biktima. Alagad, dahil silang pigkatawang aksyon sa samuyang mga pangapudan. Do you have a timeline na ipinag-set giraray tabi congressman, maski pinagsabi mo na nga ni unacceptable and nag-iisip ka na posibleng mangyari ang pag-defer kan budget, igwa ka ng timeline? This is an issue of utmost concern, and my request is the same. Kailangan matawang katulo sa kuning maray na kasimbagan, ma-move ako. Magibo man akong sunod kong lakba-hakbang. Mamimiligro yung budget kang CHR. Di ko ang sisabing araw kayan, but then, kuyan sabi, I can do my next move, which is, di ko muna itatawag sa inda. Pwedeng itara mo sa ka-off-air, Congressman? Yeah. This is a serious concern, tabi, Pio. Opo. Involving my constituencies. Ako ang sa indang representante sa Kongreso, so kaya pigtawang ko tabi yan, ng tamang representasyon ang concern ninda. So kaya ining mga ininganing Commission on Human Rights, iya ang pigahagadan ko ning report, kung ano man ang sa indang magiging aksyon. So kaya, di man hindi ako pagbaliwalaon. Yun ang pagkirong ko. Di hindi ako pagbaliwalaon. Ako, may representar ako mga ng distrito. May mandato. Iyo tabi, yan ang mandato ko. Magrepresentar kan sa kuya mga constituentes. Di man hindi ako baliwalaon. Hindi mo sinatabi ang Pio. Opo. O di sige tabi, Congressman Didi, we hope for the best and birthday ngunyan kan sa tuyang alkalde man dyan sa Ligaw. Any message? Opo. Siyempre, iultaning happy 83rd birthday si Mayor Itay Nando Gonzales. Mas lalong sigang langkaw kang edad ni Mayor Itay Nando. Mas lalong sige tabi ang pusok. Kasi rumal daw, pili mo na ko sa iyo, naglakaw-lakaw kami. Ano yan, pantay na, giluya ko, di kami giluya. Sige. May inito niya ako ang panahon, pero tipo ang paglakaw-lakaw mo, gawin niya ako, naka-solar powered ka. O di sige tabi, Congressman Didi, this is of serious concern mananggad. Balikan tayo na istorya sa Libon, and we hope na dai umabot sa mas pangmatinding sitwasyon ang gabos-gabos tabi. Congressman Didi, salamat sa oras tabi, mabuhay ka tabi.
Salamat Tabi, Pio. Salamat DCGB. Good morning, Diwat. Good morning mga tugang Congressman Didi. Heavily worded po itong pahayag ni Congressman Didi manungod dyan sa Commission on Human Rights. Yan, igwa pa kitang duwang sunod na report. So mga texter tabi dyan, mga listener, ayun o, duwa pang sunod na report bago matapos ang programa. Ands, thanks for waiting. Good morning, Ands. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay, sa mga nagdagban niyatong pareta para masigurong patas ang trato kan mga kapulisan sa lambang mga Bicolano para sa papaabot na eleksyon kan Barangay Asin SK sa Oktubre. Rini-assign kan komandan sa kan PNP na 475 na mga personahis ninda na iguan nin mga kapamilyang kandidato. Ang mga personaheng naka-assign sa sarong lugar na may siring na kapamilya i-assign sa ibang lugar na wala nin kapamilyang kandidato. Sigun sa komandansa mayor na katuyuhan kan lakdang na ini, iyo tangan ni na malikayan ang posibleng salang paggamit nin police resources lalo na kung iguanin mga politikong mahagad ni na pabor sa durasyon kan electoral process. Pero man ining standard process o kaya practice sigun sa PNP Bicol para masigurong patas ang trato bako sana sa mga kandidato kundi pati sa mga botante digdi sa rehiyon Bicol. Roger. Tabi Sir Pio na informasyon, Ans Galero, DCGB. Thank you so much, Ann, sa istorya man dyan sa luwas. Ang masunod na ma-report, Joshua Bino. Joshua, good morning. Please go ahead na, Joshua. Yes, good morning, Sir Pio. Una ko, so ikapat na ma-report. Yung sumanggagana. Walang iya ka. Off the air ka. Murahin kita dyan. Sige. Yes, Sir Pio, sa dagdag na bareta, 88% yan ang accomplishment presente kaining bike lane na may iligtas sa palibot kan syudad kan Legazpi. Dinisigun si DPWH Bicol Information Officer Lucy Castañeda kung saan sigun sa iya reparo ng nagagamit na kan mga siklista ining mga bike lane ta sa palibot kan syudad. Proyekto ini sa bilog na nasyon bilang pagsuporta sa kampanya para sa green environment sa pinag-aapon. Asin sigun si Castañeda, Legazpi ang saruman sa mga pinaglansaran kan programang ini. Naihapot kan DCGB News Sir Pio ta dakol ang nagsasabi nagaro nga nagtiot lugod ang tinampo lalo na digdi sa kalabaan kan Rizal Street sa Legazpi kan binugtakan kaining bike lane. Sigun ki Castañeda, road sharing ang mangyayari. Actually nga day man ibig sabihin ining bike lane sa Rizal Street dapat bakante sa gabos na oras para sa mga siklista. Yan. Road sharing, kung wala man yung bisikletang nagdadalaga, yan, pwede man mo na ining maokupar kan ibang bihikulos. Alagad kung may siklista, automatic marespetar ang bihikulo. Asin mataong dalan para sa nagbabike. Alagad sa ibang parte kan syudad Sir Pio na ang bike lane, iyo ang nasa shoulder o talagang nasa luwas na kan na tinampo. Iyo ang talagang dapat bakante na ini sa gabos na mga bihikulos asin para talaga ini duman sana sa mga siklista. Kan makaulay taman baga kan mga nakaagi si LTO Regional Director Francisco Ranches. Road sharing asin pagrespetar sa kada road user ang pinagataon niyang suwestyon para sa maray na dalagan kan trapiko lalo naman para sa mga siklista. Dagdag tanganing pagiramdom ni Ranches dahil sa naman piring mainit ang payo asin mantineron ang pagiging kalmado kung kita nagmamaneho. Yan, magayunta na kahuron mo si Madam Lucy saro sa mga major point managad is daiman palang dapat perming bakante yan na bike lane. Kung igwasan ng nagbibisikleta, tawaning dalan. Pero kung dai pwede taman gamito ng mga motoristas yan, depende sa dalagan kan bulos kan trafiko. Roger, Trachertio, kumbaga nga naokupar kang bike lane sa main highway, kaya ito ang pasistay na niya. Yan, okay. So we will take her word for that, tabi. Now, sana makwanta, anong mga gustong sabihong kaiya na mga kurit na andyan, igo baganing green na palaba na tarakin-takin na garon binanig, bako? Igoning supabalagbag na hurahar na ang distansya, igoning supabalagbag na haralakwaton ang distansya. Anong gusto sabihon daw kayan ano? Ngunyan certificate hinguwat na makaulay so traffic division man kan kumbako PNP. So nakumalyar man digi sa Legazpi. Oho, iyo takay puan masabutan ta yan ng mga road users ano. Kung anong gustong sabihon ka, kita nasasabutan ta ining so pedestrian lane ano.
Then iyan ang mga solid yellow lane, double solid yellow lane, single broken lane, solid single white lane. Yan nasabutan tayo. Pero ning mga nakabanig na dyan naman lane lain nagaro na comics ang kalye. Maintindihan yan kung paano ano ang obserbaran ta dyan. So we can contribute para maging safe ang dalagang kan traffic. Nasasabutan tan mga markings na yan dyan. Okay, we understand road sign para sa mga bikers. Pero yun ang mga green pang iyan na mga haralakwaton, paminsan pahalaba na tarakin-takin baga, paminsan haralakwaton na pabalagbag. Ano gusto sabihin kaan? Sige daw, tabi, Joshua. Sige. Salamat, Sir Pia. Balang sa Traffic Division. Sige. Alright, Joshua Pino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Sige, di bago kita magpaaram, ito na, nag-direkso sa tuya mga parantabay. 21 man itong nag-text talaga naman, sinasabi ko sa inyo, kanon ta, so pinaka-enot na nag-text, nakaukod kan kunya kan tamang simbag. So ikaapat na nag-report. Ito. Ang pang-apat na sandali. Yan. Ito may mga ama ito. Saan ito? May taga-Busay. Taga-Busay ang nanggana. Siya so naka-text tulos ha. Congratulations kay Menvi Martinez kan Busay Daraga Albay. Joshua Bino. Yan, smart user siya, smart subscriber. Menvi Martinez, tabi, paki-confirm, paki-text ko nakaantabay ka. Menvi Martinez kan Busay Daraga Albay. Ecstasy. Ika ang winner kang 50 pesos na load. Smart user. Taman simbag mo, ang ikaapat na nag-report ko niya sa programa, Joshua Bino. Menvi Martinez, paki-text tabi kung nakaantabay ka pa. Yan, itong mga may taga-tabako, malilipot. Igwang si Alden na may taga-Busay. Ito ba? Igwang taga-Bakakay. Bas kung ini 25 na nag-text man. Day ko na po mababasa sa indong mga text pero man nakita si Menvi kana Daraga yan. Menvi Daraga. Menvi Martinez. Yan. Salamat po duman sa mga nagpartisipar. Next time, magdangog lang ka mong permi sa Tingog kan Banwaan. Tapag nag-iing-ing sustuyang Angel de la Guardia na magpaload kita, mapaload po kita tabi. Congratulations sa satuyang parantabay, taga-Busay Daraga. Winner ka, 50 pesos na load. Menvi Martinez. Tamaan sa imong simbag, Joshua Bino, ang ikaapat na nag-load. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Masunod tulo si News Director Mardela. Ako po si Pio Fernandez. And thank you so much. Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan Banwaan.